Çok güzel bir hava, güzel bir ortam. Arkadaşlarla birlikte doğanın keyfini çıkartıyoruz. Herkesi de böyle bir yürüyüşe davet ediyoruz ama gelenler geliyor, gelmeyenler gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Zaten gelmeyenler gel. Havayı kapalı bekliyorduk ama hava açık. Böyle kar yağdıktan sonra böyle güzel bir havada iyi bir yürüyüş havası bizce. Tabii ki doğası da çok harika yani. Kar olunca doğa biraz daha farklılaşıyor. Katılan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Gelmek isteyen arkadaşlar da bir dahaki seferlere bekliyoruz. Ben az önce Bayram Hocama da dedim. Hakikaten güzel bir coğrafya. Çok değişik bir doğa. Yanı başımızda olmasına rağmen bilemiyoruz ama bu yürüyüşler vesile olmuş oldu keşfetmemize. Bütün arkadaşları bekliyoruz. Hakikaten çok güzel.
Müzik